ligo ka nga ulan manggani oh. Hello. Nami ka mga kagababayan. Nami sa bukid. So guys, so may vlogger guys. Ha? May vlogger guys. Hello guys, so may vlogger guys. Hello guys, nandito kami sa bukid guys. Vlog, come to my vlogger. Vlogger kami guys. Mama guys, katawa guys. So may vlogger ko guys. Vlogger ako guys. Vlogger ako guys. Hello guys, vlogger ako guys. Gisulta ng sinultan o kaning cellphone ba? Ang naiga vlog ba? Hello guys, nandito ako guys. Hello guys, nandito ako guys. Ilain-lain po rin nangini ulan. Guys, ni ulan guys. Hello guys, mga may vlogger guys. May vlogger guys.